Órale, vatos, ya le voy a pegar, le corren. No manches, ni salió para afuera. Mejor pegarle a este otro portón, es de Don Jesús. Ahí voy. No manches, se cayó Damianito. Órale, Pinto, Danielito, ya te vi. No, Don Jesús, yo no fui. Ahora sí ya voy a poder estrenar mi rifle. No manches, si salió Don Jesús y traen